Saat kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan bakteri dan virus yang berasal dari pernapasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan cara menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Berikut caranya. Saat kamu sedang batuk atau bersin, sebaiknya kamu menggunakan masker. Jika kamu sedang tidak menggunakan masker saat batuk atau bersin, kamu dapat menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung dan mulut kamu. Kemudian, segera buang tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Kemudian, jika tidak ada tisu atau sapu tangan saat kamu batuk atau bersin, kamu dapat memakai lengan bagian dalam. Seperti ini. Segeralah untuk mencuci tangan dengan air yang mengalir menggunakan sabun atau antiseptik yang berbasis alkohol. Ingat, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan kamu menerapkan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut mengendalikan infeksi di sekitar kita.